Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangmegan ken pakalawlawagan kadagiti nagdudumang nga issues. Pakangmegan kadagiti programa ti gobyerno a pakabenepisyaran ken mangitag-ay kadagiti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangagan kadagiti nagdudumang nga success story nagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita atuyen ti angkor manyo. Nataingan din ng kutubo, awan problema ang progreso. Hintayon mang idaudo, pagbigyan na probinsya tayo. Matang sirmata, magnaida na pang-ayo, pag-ginayong palagalaso, ilongdol nga Ilocano. Huwag tayo tayo. Naimbag nga bigat tayo amin nga sa ngapada, aldaw ti Martes, 26 ti mabilang ti bulan ti Mayo tawen 2020. Sumangbay manen kada kayo ti programa tayo Sirmata ni Ilocano, dito ilaing the first and famous radio station in the north, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Agranggay tayo yung ganat oras ti alas 7, taplikas takit in kami manidanon digiti kabarwanan, kang runang kadamdamag, iti pagilian tayo ken kang runanay ti probinsya tayo nga Ilocos sa Norte. Makadkadwa tayo nga agserbi ti biyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos, ken kasameten mga kitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Sergeant Jimmy Castillo, overall supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, ken kasameten toy numutibiyang ni Ronald Domingo, ken makadwa tayo tupay digiti kakadwa tayo iti Ruar, amang idanon kadagiti reports da iti daytoy nga bigat. Wena po nga kakailan sa dino man napaset ti probinsya ti anyo, kablaawan da kayo tinaimbag nga bigatyo, digitay madama ti panagkape-kape na, madama iti panaggalutluto na wenno anyaman nga raramiden nyo iti uneg ti pagtengan nyo, ken kasamit na digitay agrobrobuat nga daan pagtrungan, digitay mangupisina apo nga kakailian. Ket ulitek ti kumablaw kada kay tinaimbag nga bigatyo amin na sa ngapada, digiti dumdumeg iti free channel tayo sa East 9, ken kasamit ten kadagiti agbuy-buya kadagiti naduma-dumang pagpagilian. Babaen ti panang usarda kada ito'y Facebook live tayo, ken kasamit ten mabalin pa iti YouTube channel tayo, ti live streaming tayo, ken kasamit ten ti Twitter account tayo. Digiti paka-accessan nyo kada kami itibiyang ti social media gagayem ken kabsat, ken mabalin nyo nga i-likes ken i-share ti programa tayo kadagiti gagayem nyo amamuyo tapni kastaket adado tayo nga agdidinanggay ken maamuan damet digiti kabarwanan nga damdamag iti pagilian tayo ng runay ti probinsya tayo Ilocos sa Norte apo nga kakailan ken wagas meten ngintay panagaammo panagpapagayam. Babaen iting kay panang-share, ken panang-like sa kadaytoy programa tayo. Okay, ti dati bigat, hantayon nga baybayagan, hintayin pangablawan ti partner tayo. Yes, good morning, kasamang Irene. Good morning, kasamang Ronald, ken syempre kaday taming nga mangtartarabay ti programa Sirmata ni Ilocano. Iti nagan iti nagaget na anusan na singpet managayat kan managatulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office si Dadawluan, the officer in charge ni Miss Maria Rona Isabela Dawang, kumablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal. Tinaimbag nga oras sa dinuman apaset ti lubong iti ayan nyo. At tiyaroden digiti papaulo digiti kang runaan ni kami dasara mapagsalita ni tatang bigat ken mapagsinukatan iti kapan panunutan. Dagiti kang runaan ngintay idasar iti daytoy nga bigat iti Martes sa Mayo 26. Dati pailang nga panagtultuloy iti stipend distribution iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kas pangtulong kada iti tata scholar iti dati panagadalda ng nangruna kadagiti gagundaway nga online iti panagadalda po pailang nga rod iti kada tayo iti general community quarantine. Ken kasameten dati tatakada dati kaprobinsyaan tayo nang nangruna dati taga Pidigi Ilocos Norte nga dati maysa kaditi top 10 nga nagturpos iti Philippine Military Academy na tayo met dati tata reaction ni Governor Matthew Marcos Manotok kagiddan met dati panangipaay na iti mensahe na para iti nadakamat nga top 8 iti PMA iti daytoy nga school year
Year 2019-2020. Ken kasama din iti dayto nga gundaway ket may sa pelang kariti kababaraan nga issue nga mapagsaritaan deti pakaseknan deti kaadda iti angkas wenno agilubon iti motorsiklo. Ket intay to palawlawagan nga naimbag ken ni Mr. Perry Martinez kas Executive Director iti Metro Ilocos Norte Council tapno iti kas taket palawlawagan tayo nga naimbag daytoy nga banag apatalo dagiti atata issue nga tumataod pakaseknan pailan kidatoy nga issue. Amin dagito iti intay to idasari iti panaganayas ti programa tayo ken syempre itatanga bigat dati trivia ni Apong Glenn kaputa itataket Martes so dati trivia nayon nga informasyon ken adal iti intay maamuan babaen ken ni Apong Glenn. Bueno, gagayam ka na absat, inkamin taro din danon ti pakabuklan, dagiti na isagana nga kami mapagsaritaan ni tatang bigat, ken kasabet din padaanan nyo dito trivia, ipadaanon ka datay nga rod ni kasam ni Apong Glenn. Iti pa nagsublimi, inkayon ton mangigan, Apong kakailyan. Sirmata ni Ilocano. Red Horse to! Astig ito! Gusto ko yan, ako ito, di ako yan dahil ako'y mainit ang dugo bago musmong Sanda bukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Hindi! Animoy! Pinuhusan ng samot sa aling kulay ganyan Pagsariwa pa ang buhay Naglipara na sa hangin Hulihin mo ang bagay na patok sa trip Musika, panlasa at puso maingay Gusto ko to, ako ito Red Horse Beer Kaya ko to, astig ito #1 beer Drink responsibly! Fresko nga angin, ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen, wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ket agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte, nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mabalinpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon, kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken dumapay nga napapatek nga okasyon ken addaan pay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababa nga presyo ken saan lang nga dayta no kayat sumet iti ag overnight awan iti problema agsipod ta adda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan ordinaryo wenno special ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga daan pay iti nalawa nga pagayayaman ken awan iti pagdanagan agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexton's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinimat matunan, tinaayat, natulong ken manakigayem, ani Mrs. Heli Buyat. Prexton sa Beach Resort. Your relaxations at its best. Prexton's Beach Resort. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating narating ngunit masdan mo Sirmata ni Ilocano. Okay, tiada tagundaway, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano, dito lang the first and famous radio station in the north, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Iti dahil tagundaway, intero din pasangbayan ni Apong Glenn, tapno iti kasta keta padano na kada tayo, dito trivia na, itatta nga aldaw, ad-ado nga adal, nga intay kaamuan kenkwana, ngayong kasangwanan deta intay pangablaawen. Apong Glenn, naimbag nga bigat mo? Okay, kasamang Ronald Ken, kasamang Irene na yung pagbigat tayo amin
ken bigyan tingtingig kada di RPN, DCRL. Ken Sir Matani Ilocano. Kita ta trivia tayo, trivia. Meta to bigat man tayo horoscope tayo. Malingat So, nga ada, that- ken informasyon, di paay mo tatapong Glenn. Well, trivia nga akong bien, kada tingal daw. Amuyo kadi, nga rambakan kuman ti Ilocos Norte ti may kadwa nga anibersaryo ti Pontifical Coronation, ti patron ti probinsyaan ni La Virgen Milagrosa de Badok, kada ito yung lawas. Ay, tatay kumaman nga talagan, sa ngem kasi na po Diyos. Ang dami natin COVID-19 na napasama. Ano kung makita dumadumang aktibidad kada aldaw ti probinsya tayo kasi pa nagselebrar ti piyesta ti probinsya. Makita tayo no pa DJ palagsilaw ta Kapitolyo, DJ display of lights nga kunada. Dede talaga nga kanayon no pa. Ngem gasang-gasat ta di tayo makita gapo kada ti paspasaran tayo nga pandemya. Amo yun no pa anda ti fluvial pare DJ Badok Island. So ti baling nga highlight no kwa. Ti fluvial pare dako ket pinagprosesyon dagiti bilog injay Badok Island. Ken iso no kwa ti highlight ti mauding aldaw ti nobena at lang pangbigbig tayo kanhi patron ti probinsya. May parada no kwa ti imahen da La Virgen Milagrosa de Badok ken Santo Cristo Milagroso de Sinaid iti baybay nga adat isagop ti ili ti Badok. Mangiyulit ay pakasalitaan ti sa sangbay ti nasantuman a Birhen ti probinsya. Amo yung aming ni di ka doon talaga nga naalat tayo nga ay mo na di DJ Fisherman, DJ Bado to di kwa, ni Santo Cristo Milagroso de Sinaid. Yung hindi nagsinukat da, hindi nagsinukat datin ni La Virgen Milagrosa, iso nagbalin nga, anyo DJ, nagbalin nga mas peaceful ka, nagbalin nga productive da. Fruitful kasi ti himala nagbalinan ti Milagroso ay La Virgen Milagrosa so nga nagbaling nga La Virgen Milagrosa ni Badok. No kumaawan dati COVID-19 nagkaysa kumaman dagiti naruay nga umiling nga nangipakita ti panang daydayaw ti nasantuan a Virgen bayas ti pan nakalibot iti imahe iti baybay ti Badok. Kaya may sarno adagos ti misa no kwa ijay Minor Basilica of St. John the Baptist kalpasan mo pa deta fluvial parade. Dahil tiket agserserbi nga pilgrimage para kadagiti deboto at lalo kadagiti turista tayo. Ken pa nagbisita pa yan dagiti turista iti Minor Basilica ti Badok. Tamo tayo ti Minor Basilica ti Badok ket ka ubing pay nga Minor Basilica iti pagilian tayo. Dahil tiket nakapinpintas nga piyesta ti probinsya ket arapaap nga nagunod di dati nga gobernador tayo ket agda mga senator nga ni Madam Amy Marcos. Ket dati ti kunana nga awagan na nga faith tourism apo diti probinsya. So adda sa bali ti turismo ti ipapaay ti Ilocos Norte kada tayo ang dami tayo makunkuna nga faith tourism. Dahil talaing dyan yung trivia kita kasamang Irene kun, kasamang Ronald. Sapay kumata adan na adal di gijay at digdig kada tayo. And sapay kumata malpas dito yung pandemya no tuloy-tuloy pa rin ng ating anniversary sa Ilocos Norte. Lalong-lalo na sa ating patron St. Petron. Roger, apong Glenn, kata inti beta tada ti kantatay nga rod, iti krisis pa lang, so saan tayo nga marambakan tata dati panaka-corona kuman ni Birhen La Milagrosa de Badok, apong Glenn. Magkasama nga, hindi mo sapay mabalikan. Wen nga rod. Anaga na diyayan. Agbulolen. Sakmeten. Medyo nga mintang kusting na sila Virgen Milagrosa de Badok. Oo. So, ito na bigat, padaanan danto ba nenda tay horoscope nga ipadanon mo, apong Glenn? Oo, manang kasamang Irene, kaya kasamang Ronald. Okay, thank you very much sa Apong Glenn. Dahil nga ron ti trivia tayo, itatangal daw, iti programa tayo. Programa nga pakanggan. Okay, sa Balimet, deta, ipasok
Mata ni Ilocano. Wen agpaiso unay detay kuna ni Apong Glenn na kasamang Irene nga iti daytoy nga bulan kuma wen into nulawas na ket talagang koronaan temanen nila Birhen Milagrosa kasamang Irene kalpasan nga naideklara detoy simbaan dita Ilitibadok nga Basilica Minore kasamang Irene ngem gapo pa lang kadetoy epidemya nga intay paspasaren nga iti agdama ko nataman kasamang Irene. Roger kasama Ronald parang makala tayo iti update kani Provincial Tourism Officer Mr. Ian Raquel pagkaseknan datay plano iti muna nagundaway nga pa naka-iswat datay online activities para iti naso nga selebrasyon kapag nga iti tatang paspasaran tayo iti agdama ngem ket DJ santay pa nga namuan no nya dati dati andapak no adda iti pangmalubos iti simbaan iti daytoy tatang plano iti probinsya kasama ni Ronald ket tanto iti amen yan ni Provincial Tourism Officer Mr. Ian Raquel. Okay, alamin na partner, kasangwa nga inta ag break kanya itultuloy nga idanon digiti adadupay nga informasyon damdama gitata nga bigat shout out taman ken padaanan ta dagayam daytoy panakininuman ta ken ni Mr. Ferry Martinez seknan pa lang kadati issue ti angkas kasamang Irene ta kinagpaiso na dita paway di Domingo adaleti natiliwanda. Okay, kablaon tema di kitay madama ti pabuya padengeg na iti Facebook live tayo kada kita gundaway ni Mr. Rodel V. Juan kasama tan ni Daddy Ricardo Rabago ni Madam Mirna Baho tan ni Rodolfo B. Sadjan Jr. ken kasama tan kinini ng Rose Ingrid Ramos ni Mr. Ronald Baldris ni Birgie Maranan Umawid ken kasama ten good morning Sir Mata ko na natoy ken kasama ten ko na ni Dennis Gitap na imbag nga bigatyo si Ronald and Ma'am Irene na imbag abigatyo amin dita nang nangruna kadagita kang nangruna kadagita ipatpatay ko unay ani Amy Galakgak Idta Marcos. God bless po kada kay amin ko na natoy ni Mr. Edmond Crisostomo ken kasama ten ni Apo ABC Federated President Elmer Failugna madamamanin ti panagabuybuyan na kadagita gundaway kasametan kani Apo Kapitan Joji Jimenez. Okay, partner, iti panagsublita hintanton ipadanon digiti sabsabali pay nga tama pagsalitaan ken mabalin panagalawa tanto ti report kadagiti report digiti kakadwa tayo iti field ken kablante pay ni Apo Konsehal Kishel Pungtilan madamamet ti panagabuybuyan na kadagitoy nga gundaway. Agsubli kami to kalpasan digitoy. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 6:33. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, ta dalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad. 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop.
Na imbag nga damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, tagtultuloy nga agserserbiti sa pasap ti Corrales Furniture Shop. Nga pagagatangan iti nagdudumay ti klase na nga furniture products iti naing kalindigan nga presyo. When po kakailyan, ti Corrales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products. Kas kumay ti ridaw, tugaw, lamisaan, aparador, sala sets, katre, ken dagduma pay nga wood products. Ipagpakamupay ti Corrales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corrales Furniture Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Ket adunay impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corrales Furniture Shop ket kukwa kini matmatunan dagiti kinayat na anus ken manikagayem nga agasawa at ang Mr. and Mrs. Richard Corrales. Ti Corrales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corrales Furniture Shop, ti mapagtalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corrales Furniture Shop. Corrales Furniture Shop. Sirmata ni Ilocano. Okay, tiada tagundaway, hintayon niya tapugan ken itultuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano, datero din ti may kadwa na 30 minutos si programa tayo. Iti ada tagundaway, intero din na kaninuman ni Mr. Ferry Martinez mangi dadaolo iti biyang ti Metro Ilocos Norte Council. Wenno dati makunkunang mink pakasiknan pala ang kadagiti banbanag pakasiknan pa lang kadagiti transportasyon iti probinsya ta Ilocos Norte nga daytoy ket daytoy salinong ti gobyerno probinsyal wenno subsubaybayan iti biyang ti gobyerno probinsyal. Okay, kasama ang Irene, go ahead. Yes, kasamang Ronald, so sakbay nga dati ag damagta ni Sir Perry ket talanta pay dati pangablao na kaditi ag dengdeng iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Sir, good morning po. Good morning, Irene. Naimbagabigat. Good morning. Yes, sir. Sa ngayon po, sir, ay talagang very hot issue po yung tungkol sa angkas po ng motorsiklo dito sa ating lugar, sir. So, ano po yung bagong mga policy po hinggil sa pag-angkas po, sir? Well, actually, walang bagong policy, no? Yung kung ano pa rin yung dati nating polisiya dyan. Yung sa angkas kasi, that falls under the social distancing directives of the IATF galing sa national yan. Sa lahat ng transportation natin, meron silang mga directive. For example, sa ating mga jeep, 50% lang ang pwedeng ikarga niyan. Doon sa mga bus, ganun din. So, ganyan din yan sa, in fact, ang ating mga tricycle, isa lang ang pwedeng ikarga. So, ganun din yan dyan sa ating mga single na ating mga motor, hindi pwedeng merong kaangkas, no, because of the social distancing. I know that maraming mga umaapila dito sa guideline na ito ng IATF, no, dahil totoo naman na marami rin doon sa mga nakaangkas, kamag-anak yan. Kahit na sa bahay, talaga namang magkasama sila. Hindi naman sila nagso-social distancing sa bahay. So, inaapila na merong payagan to. Basta meron lang basta magkamag-anak, no? Meron lang pass, no? But at this point, Irene, hindi pa yan approved, no? Hindi pa yan approved. Yung batas or yung guideline is hindi pa rin pwede ang backride. But dito sa Ilocos Norte, ang implementation niyan very bukas naman, for lack of a better term, bukas naman ang ating mga kapulisan sa pag-i-implement niya, no? So, ang pwede natin gawin siguro, perhaps, pagka unang-una, bawal talaga, iwasan natin. Wag sana nating gawin dahil under the law, bawal nga yan. Pero
pag nag-i-implement ng ating mga kapulisan dyan, very open naman sila dyan. Kung sakaling hindi natin naiwasan at nasita tayo, you just have to explain na ganun magkamag-anak, no? But again, nandun sa kapulisan natin yan because they're the ones enforcing the law. So walang katotohanan na sir yung mga lumalabas na balita na may pahintulot na si governor na pwedeng maiangkas yung asawa o kaya yung mga miyembro po ng pamilya, sir. Well, I was in that siguro they're referring dun sa press ko ni governor together with PD Abrahano, no. Ang sinabi nga niya, in fact si PD Abrahano ang nagsalita doon, sa ngayon yun pa rin ang umiiral na batas. I think it was mentioned during that meeting or press ko na yun na nga, yung sinasabi ko sa inyo na very very open yung implementation naman yan kila sa ating mga kapulisan, common sense naman yan, no? So siguro doon yung mga bali-balita ng ating mga kailian, doon ang gagaling na merong na pumayag si governor regarding that, no? Again, siguro yung explanation na yun, ganun lang pagkakaintindi, but again, under the law, hanggang hindi mapalitan, because there are really appeals sa national level na kanyan, na palitan yan. In fact, the governor himself, if I'm not mistaken, ganyan din ang kanyang personal na tingin dyan. Kaya lang, sa ngayon nga, under the rules at under the batas, bawal pa rin yung back ride doon sa angkas nga for single motors. Okay sir, kasama ko po dito si Ronald Domingo sir at may mga katanungan din siya sir sa iyo. Okay, sir, magandang umaga po uli. Okay, sa kabilang dako sir, marami pa rin nagtatanong na mga kababayan natin kaugnay dito sa mga public utility vehicles natin. At marami pa ang hindi nakakaalam kung ano na yung mga rota para sa ganon ay malaman yung tagapakinig natin. Yes, Ronald, no? Sinabi ko nga kay Irene, nasa bahay pa ako today. Yung data ko kasi nasa opisina. But let me just share with you in general terms na lang, no? Ronald, no? Actually, lahat ng ruta, dating ruta natin ng jeep, I'm talking about jeep. Lahat ng dating ruta natin ng jeep, lahat yan na ikuha na natin ng permit from LTFRB. Bigyan ko lang kayo ng background, no, in terms of kung anong proseso. During GCQ, yung ating mga jeep na dating may mga LTFRB franchise, kailangan pa rin nilang mag-apply ng special permit during GCQ. At ang LTFRB ang magbibigay ng permit. Sasabihin niya dito sa ruta na to, ilang units ang tatakbo, hindi lahat ng units pinatatakbo ni LTFRB. So, yung tayo, ang ginawa lang natin, si Governor, nung munang lumabas yung listahan ng mga ruta, obviously kulang yon. So, si Governor wrote LTFRB to add yung mga ruta na kulang, yung mga dati nating ruta, no? So I think 90% of that 90% were approved by LTFRB. So technically 90% ng dating ruta merong approval yan ng LTFRB na tumakbo. Now, after giving that approval, ang kailangan gawin ng ating mga jeepney operators or drivers, kailangan mag-apply pa rin sila
sa LTFRB na ina-applyan ko yung ruta na yan, bigyan mo ako ng special permit. Parang gano'n ang sinasabi niya. Nandun pa rin tayo sa proseso. Ngayon, in fact, yung Mink, tinutulungan sila kasi online ang application yung special permit, Ronald. Tinutulungan ng Mink ang ating mga operator para mag-apply sa LTFRB. Ang nagiging problema, they're not doing it kasi for example, isang ruta, let's say ang isang ruta is Lawag San Nicolas, for example, Lawag San Nicolas Bataan. In-applyan natin yan, in-approve ni LTFRB, pero ang kanyang in-approve 7 units lang. Okay? For example, perhaps that particular route, dati ang tumatakbo dyan 20, 30. Pero ang in-approve niya 7 units. Ngayon, nagkakaproblema ngayon internally within the association kung sino yung 7 units na yun ang mag-a-apply. Parang hindi pa nila na-settle. Kaya medyo natatagalan sila sa pag-apply nung kanilang mga special permit. In fact, last week pa na-approve na yan. We met them. We met all the operators, almost all of the operators and drivers. At sinabi na namin, approve na kayo, mag-apply na kayo. Kaya lang, doon pa lang nga sinasabi na nila, sir, bakit 5 lang? Bakit yung ibang ang ruta, 2 lang ang in-approve 2 units lang. So, internally, nagkakaproblema sila doon. We raised this with LTFRB. Sinabi namin kay LTFRB, kulang yung mga in-approve nyo. Pero apparently, ganito ang pagkaintindi ko, meron silang formula. During COVID kasi, not necessarily lahat ng dating transport units, pinatatakbo nila. I think ang formula nila, 25% lang talaga dapat ang tumatakbo. That's talagang, yun yung polisiya. Kasi nga, hindi pa talaga back to normal. So, mga 25% lang ina-approve nila. Nandun tayo ngayon. Okay. Alaway na gagayam kay nakabsat, itultuloy tayo iti entay panakininuman kaniya Mr. Ferry Martinez. Ado di kitay kaya ito yung alawlawagan kanya nakasamang Irene. Malaksid nga dan di kitay sumagmamano kung natapay lang ang public utility vehicles nga agop operar ngem timay sa kadigitay problema tatakit nagduble kanumet detay pagplete da kasamang Irene. Okay. Sir, gusto po lang naming liwanagin, may mga natatanggap kaming reklamo na dumoble yung plete sa bus, sir. So may monitor po na ba kayo tungkol dito, sir? Well, hindi dapat. Meron tayong in-approve na mga ruta sa bus, if you're talking about bus. 2 lang ang ruta po dun sa bus, no? Lawag, Pagudpud at Lawag, Badok. Again, under the guidelines of LTFRB and of IATF, 50% lang dapat ang capacity niyan. Yung plete kasi under LTFRB pa rin yan. As far as I know, they have not approved any increase. So kung totoo yan, patitignan natin yan, patitignan natin Hindi dapat nag-increase yung plete. Okay. Sir, ang kanilang tinutumbok ay yung rutang Lawag Badok, sir. Okay, Lawag Pagudpud. O Lawag Pagudpud, sir. Dinodoble daw yung plete. Pareho. Okay. Sige, patitignan natin yan. If pwede ba kahit na i-text lang sa akin kung ano yung bus line na nagdodoble ng plate. Hindi dapat. Okay. Hindi dapat. Sir, nasabi nyo kanina na may hiniling kayo sa LTFRB na lahat na ng mga rota dito sa Ilocos Norte ay
kung sana ay magpapasada na lahat sila. So gaano katagal na mahintay ang order ninyo o kahilingan ninyo sa LTFRB, sir? Inside. Actually, in fairness, nung pagsulat ni Governor Juan Pando, Ronald, mga last week, baka 2 weeks ago pa nga nung nag-GCQ tayo, sumulat kagad si Governor, na within a day or two, in-approve nila yun except for, I think, 2 routes again, hindi ko yung data nasa opisina. But basically, kaya I say 90% lahat ng ruta dati, in-approve na yan. Kaya lang merong limit do sa units per route. So, itong ating mga jeepney association, hindi ko alam, for whatever reason, hindi pa sila nag-a-apply doon sa special permit. So, in short, wala na kay LTFRB, wala na sa PGI, wala na sa probinsya yung issue. It's really on the Jeepney Association. Hindi sila nag-a-apply ng special permit. Pag nag-apply ka nun, you submit ang isa lang jeep na ruta na okay na, sorry, siya pang nagawa kong example kanina, yung ruta ng Lawag, San Nicolas, Padok, San Nicolas, Patak. Lawag, San Nicolas, Patak, if I'm not mistaken. Yun, okay na yung ruta ngayon. 7 units yun. Again, if I'm not mistaken, 7 units, pagkatanda ko doon, in-approve na yun. In fact, kausap ko sila Friday kasi they have to sign a undertaking they have to sign a undertaking na susunod sila dun sa mga COVID protocol natin na sinet ng probinsya. So pumipirma sila doon bago sila mag-umpisa. They did that already last Friday. So dapat yan bumabiyahe na. Yung pa lang ang ruta ng jeep na pwede nang bumiyahe. Kasi may special permit na and complied with all the requirements. Pero all of the other routes na-approve na, na pwede na sana. Hindi pa yun nakapag-apply ng special permit. So the ball really is on their side. Kaya hindi pa yan tumatakbo. Let me just, that's why, kung natatandaan nyo, meron tayong libreng pagluganan. Ever since nag-start tayo, ECQ, isang programa yun ni Governor na merong libreng pagluganan para dun sa mga frontline workers natin. No? Ngayon, dito sa sitwasyon na nangyayari na ito, tingnan natin kung pwede natin expand yun. Dahil nga hindi pa tumatakbo yung mga public transport with regards to jeep. Tingnan natin yan, Ronald. So dahil 25% pa lang yung allowed, sir, sa bawat mga rota, tuloy-tuloy pa rin, sir, yung yung mga free ride, sir. Yes. Pero kasi for frontline workers yun so tingnan natin how we can expand that. Again, ulitin ko lang, 25% na nga yung na-approve, and yet hindi pa tumatakbo yung 25% na yun. Dahil nga kulang yung last process na to apply for a special permit from LTFRB, hindi pa po nagagawa ng ating mga jeepney operators and drivers. Okay, sir, kung may mga nais ka pang ipaalam po sa ating mga tagapakinig, sir, yung mensahe na lang po ninyo, sir. Well, of course, issue yung public transport, we'll try to do something about it. Paalala ko lang sa ating mga kailiano, this is the new normal, no? Sinasabi ko nga doon sa mga jeepney operators natin, drivers, let's not expect na babalik tayo doon sa normal on how we do things, no? Until we have a vaccine. So
talagang marami tayong kailangan gawin, specifically the really basic one, you wear your mask, social distancing, with regards to dun sa transport, no? Pa-irali natin yan, ipatutupad natin yan as we go along, especially for public transport, yung wearing of mask at saka social distancing. In fact, pag nakakita kayo ng mga makikita nyo dun sa mga tumatakbo na public transport, talagang very strict yung polisiya dun sa social distancing. Okay, sir. Thank you very much po, sir. Okay, thank you, Irene. Sirmata ni Ilocano. Okay, deta nga rod, gagayam kay nakabsat, ti panakini naman tayo kini Mr. Ferry Martinez, itibiyang ti Metro Ilocos Norte Council, alaket naklaat kasamang Irene, deto'y panang saludsud ta kenkwana, nga idikalman ket mismo nga dadagini ng inadong kadata, dikalman ng digitay adaan ti ruta nga lawag Badok vice versa, nga digitay bus, ket doble kano, itising-sing irenda, okay, Okay, nana? One, sige. Sino? Aguri ka madamdama. Okay. Ag-report. Okay, aguri ka nga rod. Tuwan, sige, tawagan da kang tumadamdama. Okay, tinatagon tawa, intero din alawatan ti report. Iya, padanong kada tayo ni kasamang Frances Alegre. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasamang Frances, good morning and please come in. Sa ikakumana ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos sa kenati agad ang mga administrasyon ni Governor Macho Marcos sa Manutok maipasigurado at tinapinta sa kalidad sa edukasyon para kaligit estudyante itilaksid at ipanakakanselara ti klase kapupaylaeng iti agad nga krisis sa iti COVID-19. Bigiti pang publiko kena itong isa kena kaligid sa dito probinsya iti nang ipasigurado nga mangsuro sa iken nakasamet den aga tultuloy nga mangkita iti implementasyon na karigiti pamili na nga makanselar ti klase gapupay laeng nga iti panang preventar iti porong posible nga panagwaras iti COVID-19. Segun iti Vice Gobernadora pakaidayawan na nga naamuan na karigiti nasa o apagadalan anuman pa'y nasurat ti no to face classroom policy ken classroom classes aranido sa politika sakit makaadal at tarigit estudyante kakayatan karayto nga Pagkasamang Frances. Okay. Alawan, naputol dati gawa naman signal. Okay. internet connectivity tapno iti kasakit saan unay nga agparikot tas dagiti adalan. Imuna iti daytoy iti Hunta Provincial tinang payag karigiti presidente Okay, agpuka-puka dati signal ni kasamang Frances. program. Nay naputulan. Talaga nga ma-DJ linyanan kasama. Engineer, dito iti kwanto Ronald. pakikita yun to dito kat medyo dito itayan na ni. Okay. Alawan na gagayam ken kabsat. Okay, idajat ti report ni kasamang Frances gagayam ken kakabsat. Okay, ano dada? Okay, alawan iti ada tagundaway dispensary niya ta aga pukaw-pukaw diti signal ni kasamang Frances. Okay, kasamang Irene. Alas sige, wait, patas mo lang. Okay. Adapay na batbati, 3 minutos kasama ng ti oras ti alas 7. Okay, partner? Yes, partner. So, manipod kita ti tata panang interview ta ken ni Sir Perry. Santa na ikan ti tatanan-anay nga panakai lawlawag na kapag ti report ni Frances nga maketdi dati man linyan ti mali kita ti tata panag-report ni kasamang Frances.
So, sakbay nga aga nguduta kasamang Rodal nang nangruna kita talagang mapanmanen ti oras. Datay may saka kitay headline ta datay nagbalin nga reaksyon ken panangipaimaten iti mensahe ni Governor Matthew Marcos sa Manotok kedati top 8 kaditay nagturpos iti Philippine Military Academy nga taga Pidig Ilocos Norte kasamang Ronald. So ipadanon taman dati nagbalin nga mensahe ni Governor Matthew Marcos Manotok. Well, syempre sobrang saya. We're very glad to hear na nag-top 8 ang taga rito, taga Pidig, diba, sa PMA. And congratulations kay Miss Factor at yung buong pamilya niya po. Nabalitaan ko po na yung tatay daw niya Marine din, no? PMA din. So talagang it's in the blood, no? Nasa family. So congratulations po. Thank you for bringing pride and joy to Ilocos Norte. And we wish you luck dun po sa career po ninyo. And rest assured that the whole province congratulates you and supports you. Thank you. Sorry, kasamang Ronald dati tata panangi paay ni Governor Matthew Marcos sa Manotok kedati mensahe na ken reaction na meten kedati kada iti ka probinsyaan tayo nga nagbalin nga top 8 kedati nagturpos iti Philippine Military Academy kedati 2019-2020 school year kasamang Ronald ket jay in peksa iti gobernador kedati napalaos nga ragsak na ta sa balimanen nga dati pride wano pakaidedeawan iti probinsya tayo ng Ilocos Norte dati tatanga nagunudan ti kaprobinsyaan tayo nga taga Pidig Ilocos Norte nga ni Miss Factor. So congratulations ken talagang in bagot mo manen iti imahen iti probinsya tayo ng Ilocos Norte dati tatanga panakagunod mo iti top 8 iti dati school year 2019-2020 iti Philippine Military Academy. Okay, tinatagong daway partner intay habol deti report ni kasamang Sita Makalipis. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasamang Sita, good morning and please come in. Yes, good morning to kasamang Ronald and kasamang Adrin. Gud-gud-ikutin ni Provincial Agriculture Officer Mrs. Norma Lagbay. Digiti amin naman nalun diti Ilocos Norte nga agpalista iti registry system for basic services in agriculture when RSBSA. Kadagiti Bogota Municipal Agriculture Office, Bueno City Agriculture Office. Kuna ni Mrs. Lagmay, aday ito iti pagibasaran di Department of Agriculture, kaya ti local government unit, kaya ti may teda tulong, kaya ti manalon, manipur iti gobyerno nasyonal. Inbatad ni Lagmay, ano pe adda iti master list, digiti amin na munisipyo iti bilang, digiti manalon, kasapulan pa lang iti panagkarehistro, kapot adda iti registered, cannot registered iti RSBSA. Ikagkagumaan laeng ti Provincial Agriculture Officer ang matulungan digiti manalod gapota adupay laeng digiti saan ang matultulungan ken saan adumandanon kanakwada iti ayuda gapo iti saan da nga ammo. Dinakamat pa ni Mrs. Lagmay ano imunan ang nakaawat iti may sa manalon iti Rice Farmers Financial Assistance when RFFA sakbay iti COVID, mabalin na pailaing umawat iti Social Amelioration Program when SAP apundo ti COVID-19 pandemic. Imunan lang kalikagom ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotok, ama ipayan iti ayuda digiti amin naman nalo diti Ilocos Norte, nuadda digiti makidaw apundo manipod iti national wenno gobyerno lokal. Damag manipur iti Provincial Agriculture Office para iti sirmata ni Ilocano iti RPN Dizar El Batak. Sita Makalipis reporting manipur iti Provincial Capital. RPN Radyo Ronda Live Report. Partner, nakalalisto iti oras no pay kalikagom ta kumapay nga yatadidog ti programa ngem haanin nga palubos pa iti oras ngem kasangwanang nananay nga pumakada. Inta pay aga shout out kadagiti mayat ti pabuya padenggeg na tatang bigat kablawan tay pay ni okay kablawan tay naggawanal pasatan ni Mr. RJ Pinera ni Akupan Kibi na good morning sa Sir Ma'am kuna natoy
Ken ni Lovely DJ Lombo, good morning sir and ma'am. Good morning. Okay, kunapay ni Rodnel Felix, good morning sir Matani Lucano. Ken aming nagbuybuya ken tay leader ti Mannamay ko na ni Apong Glenn nga makapa-elect ko na natoy. Sir Ronald, pakibati naman po ang tatay ko na mag-birthday ngayon dyan sa Adams. God bless po ko na ni Akopan Kibin. Di mo metimbaga ti nagan ni father mo. Dahil tay viewer ta, listeners ta, manipod jay Korea. Kasama tayo ni Kagawa George Aguiran, kumusta ka dita Santo Cristo Bacara. Naimbag nga bigat mo, kabsat ko na natoy ni Madam Mirna Marie Kiawit, ni Madam Joyce Billoneva. Good morning, Madam and Sir ko na natoy. Hello, good morning. Uncle Vicente Runduen. Naimbag nga panag-buybuya, kaya na panag-dingdingegyo. Kasamitan kablaang taypay ni Dr. Francis Adonis Soriano, ni ading tayo nga Welwel Mohamed, manipo dita San Jose, California. Kasamitan ni Menardo Bibit, ni Vicente Agasidroda, ni Madam Rose Stein Alibuyog, ni Kagawad Judy Kibuyen, ni Alter Palma, ken kasamaten kablaon taypay ni Wendell Sugi, ken kasamaten ni PJ Laino, ken ni Marites Kak, ni paring Jeff Cabias, ken ni Mami Feli, ken Mami Felicitas Cabias dita Honolulu, Hawaii. Kasamatan ni Sir Ronald Saludares, ken kasamatan ni Apo Sangguniang Bayan member Amor Macalma Bagarino, ken ni Sangguniang Bayan member Lister Butay, Joseph Lister Butay dita San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, partner? Yes, partner. So, gaputahan met nga in baga ni Mr. Chibin Akopan, tinagan ni father na happy birthday latan ken ni father na anyaman ti Mr. Akopan, happy birthday. Okay, happy birthday kani sa amin nga birthday tatang aldaw. Okay, partner, tay pamakadamon. Iti nagan ti gobyerno provincial ni dadawlan ni Governor Matthew Marcos sa Manotok ti Communications and Media Office nga dadawlan ni Miss Maria Rona Isabela Dawang ti pagaymi agyaman iti panang tartarabay iti programa Sir Matani Lucano Irene Ringo. Ken napahabol kablang tay ni compadre Eman Madamba, manibod dita United Arab Emirates. Nakadwa tayo iti field ni kasamang Frances Alegre ken ni kasamang Sita Makalipis, iti biyang ti Technical Department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direksyon Station Manager Rodrigo Rod Sadjan. Tuyo mo tayo biyang ni Ronald Domingo, mangi batbati ni bagadamag na imbag nga bigat yo amin nga sangapada kasirmata. Babay na po. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcast